Mugate buya munayo. Awatirania abantu bonsi. Inje leo kwa na wana ra kupima. Awatirania abantu bonsi. Bantapange nigo bakire umuki oyo betumatete nande baramariga bunandiri omuntu akwite maiga yo wikasenkeyo abo nigo bakikoma eri banyora chimboli chingondi chiatwekire n'ababengu ukwana no mwenyene niwanga chisaisano na isatu niga iwesege keri uguchikogenda igotebiwe ebintu byao byachire etugo ero uguchikomanga manga uguchiwetana nonyora byachire pi naende umuchionde ore mbarabare naende nigo barusetie tugende chingondi isato bakagenda na chiro chone chimbuli no chiare ngase nsemeyo bono nigo barucho rusiri amateye mbirere nga naendo mwana bwenke yestima nigo ya mwana takagora etugeye nyale ko bakonya nende bono nigo banyorire owa kwano omugaka bwenke yenera nigaruarete abantu bonsi bachichaga bu community police nabo igo na mechikumi nabagaka nabangina nigo betumatete kuigo wikabarisi nigo bagikeirie genteke nagoteba omunguru anyale gotunya abantu abo nasara baikere abakorere ekiaganeti kunene nigo batebire abantu bensemeyi nabarabutiga babe maiso nabatuka tukikomanya ng'abantu kiaba ng'aibarure baguja kubaho bigwiketugo bono nigo babarabukiri asensemo yekenyorekio nabatebire ng'omuntu taiyo okurware omuntu inigare mbarabare nabarabuti banyale weso kitene eri banyale kubika omuntu oyo arabu nekera baramonyole narorese senya kemini ikramba uti kiarura senseme yetu matete yachire namagura yabere